värsked, ütleme, niisugused poisikese heas komandod, nagu seda koer on 15 aastaga, on väärtus oma ette ja see kui kiiresti see siin on arenenud, kuidas välja kasvanud, millise meeskonna vanutatuse ja sellise ühise kambavaimuga tegutsemise alla koondunud, et see on võimas efekt. Paljud komandod ei ole seda 100 aastaga nii hästi tulnud saavutanud. Ja omalt moel näitab seda järjepidevust seegi, et täna siin päästjate seadus rivis on neid mehi, kes selle asja asutamise juures 15 aastat tagasi olid ja on täna siin rivis, et seda kampa koos hoida, seda asja edasi. Ja noored meie reaktsioonid mõttes väga noored komandos on, et tavaliselt on nii tugevalt juhutunud, et siin käiakse turnuajal, mäestatakse vangu kolleege, tehakse oma väikeste kätega, kui kaunistusi küll õpitsed, et see päästetehnika, et väga võimas, väga hea töö. Ma tahan sellest teid täna, et te olete nii tubli meeskonnana koos, ühiselt rivis ja ühiselt asja ajamas. Tunnustan kirjaga järgmise teenistuja. Ülo Jamme, Võru väestikonna väest. Et Järva maakond on selles suhtes eriline, et siin on uhke ja au asja olla nende pitsumees. See, mida ma nägin kõigi nende nelja komando külastamisel, see teie pühendumus, teie tahtmine, teie oskused, teie entusiasm ja unustamata saab meeskonnatöö ja kõik see käib koos nii-öelda hea huumoriga, aasilisega, on olnud väga tore. Siit ükskõik millisest komandost ära minnes oli hea tunne, et Järvamaa on turvatud. Järvamaa on kaitstud teie poolt. See lugu, mis siin koerus üle 15 aasta tagasi juhtus, sellest ma usun, et kuuleme täpsemalt, aga tänapäeval ütleme selle kohta kodanikuasadus. Tolel hetkel nii kõlavad sõnad selle juures ei olnud, vaid mehed nägid, et oma kodukandi turvamiseks, oma kodukandi kaitsmiseks on vaja midagi ära teha ja seda saab ära teha. Ja koos vallaga läbirääkimisi pidades saite selle endale, selle katlama ja vana katlama. Ja siin täna uskumatu, kui me vaatame neid lilleseadeid kas või ja seda korda tehtud vana katlama ja et mida te kõik siin olete teinud. Oma vabastajast, omast heast tahtes ja ma usun ka võib-olla annes mäng oma isikliku raha. Iga tahes aitäh teile ja selle eest. Kahe päeva pärast möödub 15 aastat päevast, kui alustas esimest valvet Võru tulebri komando. Selle komando asutasid neli meest, Võru Kallasmaa, Arno Jürgen, Raivo Rinno ja Arno Pall. Arnold Palm oli ka Võru komando esimene komandopealik. Täna enne seda üritust käisime meie meeskonnaga tema haua peal seda mälestamus. Kui mehed läksid oma ettepanekuga, et tulevõrde komando moodustada, siis see asi väga lihtsalt meil anguses ei läinud. Tuli ikka läbi rääkida, leida võimalused ja nad said küll selle katlama ja poole ja territooriumi endale kasutada, aga sellel hetkel olid selles samas ruumis sees suured katlad, ehk tulevõrde autod siia sisse ajal ei saanud. Täna, kus asusin kõrval ettevõtte, selle territooriumi peal oli üks teine kuurimoodi ehitis ja esimestel päevadel ehiti tulevõrde valvet kodus, aga tulevõrde autod sõideti välja kõrvalolevast garaasist. Mehed oma enda kättega tegid ära siin väga suure töö, lõhkusid endid katlad, heidid vaheseinu, leid enda olmetoki ja olen täitsa kindel, et 15 aastat tagasi nad ei osanud ette kujutada, et ühe
ühel päeval on siin garaadis selline moodne päästetehnika, selline suur päästemeeskond, kes suudab peale võiki päästetehnika. Ise teha päästekomanda olemasolek inimestele lähedal on väga oluline osa inimeste turvalisusest ja eriti oluline minu arvates on see väljaspool suuremaid linnu, kus vahemaad on väga kauged. Ja seda, et päästeid on vaja, näeme me iga päev ümber ringi maailmas toimuvast, kas või võtame ainuüksi looduse, mida inimene siiski täielikult ei hõlma ega ka muuda. Tormid, äikesed, üleujutused, tulekahjud. Kõigi nende puhul on vaja päästete abi ja väga paljudel juhtudel on päästet. Päästnud inimelusid või ka inimeste varad. Nii et selle eest suur täna teile. 15 aastat on tõesti aeg, kus üht-teist nii asutusega organisatsiooni elus juurdub, saab igapäevaseks, organisatsioon saab toimivaks, aga see aeg on ka parajalt noor selleks, et edaspidi ka siinset päästeteenistust veelgi edasi arendada. Ja loodan, et teid seda sära ikka on, et oma tööga tegeleda ja me oleme rõõmsad, et meil selline komando on olemas, kes ka meie vallal hoiab siima peal ja mis muud lühidalt öeldes loodan, et teil ei ole tööd. Selles mõttes, et reaalselt ei pea tööd tegema, kuid see ei tähenda, et ei hoiaks ennast võrdes. Koeru komando meestega on sündmustel, õppustel igal pool väga ja väga tore olla. Mul on pandud väga palju pahaks seda, kui ma vastuseks küsimusele, et mis on pritsimehe ja tuletõrjele vahe, olen alati öelnud, et pritsimeheks sünnitakse ja tuletõrjesse minnakse tööle. Aga teil on küll see erinevus, et te olete nii ühte kui teist. Te austate oma kaaslast, austate varustust ja tehnikat, peate lugu Eesti tuletõrjede viisist jumala rauks ja ligemasele kaitsest. Et teil oleks hästi vähe tööd. Aga te pakuksite edasi seda suurt turvatunnet, mida te meile pakkunud olete, et te ei unustaks kunagi inimesi. See on esituli. See käib mõnigi.